Diyot, burada gördüğün gibi tek yönlü akım ileten bir malzeme. Akım iletir. Akım. Peki neyle pompalar kendisini? Voltajla pompalar kendisini. Üzerine bir voltaj düşecek ki akım oluşsun, akım hareket etsin. Diyotun mantığı bu. Anladım. Çok basit bir mantığı var. Gerçekten basit bir mantığı var. Çalışma mantığını şey olarak kabaca öğrenelim. Diyotumuz iki tane maddeden yapılmalıdır. Bir en maddesi, bir pozitif madde, bir de negatif madde lazımdır. Aslında elektriği anlatırken sana anlatmıştım. Bir malzemeyi birleştirdiğim zaman bir yarı iletken iki tane maddeden yapıyoruz. Bir tanesi negatif, biri pozitif olacak ki yarı iletken iletime geçsin. Mantığı ne? Pozitif dediğim anot ucu, negatif dediğim katot ucu, iki tane maddeyi birleştirdim, bir tane diyot yarattım. Mıknatıs gibi. Mıknatıs gibi.